السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا واحد الامتحان جهوي ديال المستوى ثالثة إعدادي ديال جهة سوس ماسة ديال سنة 2017. إذا إكزامان ريجيونال ديال 3 اني كوليج ريجيون سوس ماسا 2017. اذا غادي نحاولوا نقراو النص، غادي نحاولوا نجاوبوا على لي كيسيون، غادي نحاولوا ان شاء الله نجاوبوا على لي كيسيون ديال لا لونغ، وغادي نشوفوا لا برودكسيون ايكريت باش ان شاء الله نشوفوا هذا الامتحان هذا كيفاش تيتحط. نبداو بلو تكست. Dédié sait déjà que ce sont eux. Elles sortent lentement du bois sombre et se dirigent vers lui. Dans son dos, leurs longs bras écartent les arbustes. Repoussant les herbes, Dédié sent cette boule de peur naître dans son ventre, tel un petit animal qui lui dévorera bientôt tout le corps et lui rongera la chair. Ne pas regarder en arrière, courir sur le chemin caillouteux qui s'enfonce dans la brume, ne pas les regarder, ils sont trois, Dédié en est certain. Il se souvient de leur nombre, ils ont déjà cherché à l'attraper. Il a dû quitter le chemin pour leur échapper. La forêt tout autour n'est pas qu'une masse noire et menaçante. S'y aventurer serait risquer de tomber dans un nouveau piège. Les trois créatures ne sont pas aussi rapides que lui. Leurs membres déformes leur interdisent toute souplesse. Ce sont des monstres, ce sont des loups-garous. Ils hurlent maintenant. Leur voix n'est plus qu'un cri animal dans lequel toute l'aurore et la peine du monde se mêlent. Dédié sait que ce cri signifiait le commencement de la traque, dont il est le gibier. Pourquoi Dédié ne parvient-il pas à courir aussi rapidement que l'habitude? Cette sensation d'angoisse glaciale dans le ventre remonte dans la gorge. Dédié tombe. Dédié convar, le manoir d'Horleur, édition مانيار جونيس 1996. إذا عندنا واحد الكلمات اللي تما شارحينهم بالنسبة لديفورم qui n'a pas la forme naturelle ou le garrot l'homme transformé en loup et cherchant à tuer. إذا هذاك لو garrot هو الإنسان قالك اللي تحول للديب تيقلب باش يقتل. إذا هذا النص هذا تيعاود لينا على واحد ديدي كيفاش هو غادي في الغابة وكيفاش زعما تابعينو داك ليلو كاغو. اذا نحاولوا نجاوبوا دابا على لي كيسيون. بالنسبه للاسئله ديال ليكتور قالك ليزي لو تيكسي دوسو اتونتيفمون اي ريبوندي او كيسيون سويفونت. عندنا لو تيتر دو لوفر. شنو هو لو تيتر؟ هو لو مانوار دورلور. لوتور شكون هو؟ سي ديدي كونفار. édition Maliard Jeunesse, date d'édition 1996. بالنسبة للسؤال الثاني قالك à quel moment de la journée se déroule cette histoire? Justifiez votre réponse à partir du texte. إذن cette histoire se déroule la nuit. Justification اللي عندنا هي حيت عندنا كاينين تما bois sombre, la forêt autour n'est qu'une masse noire et menaçante، يعني تدوز في la nuit. السؤال الثالث قالك où se passe la scène? Justifiez votre réponse à partir du texte. فين تدوز لنا la scène؟ إذا في واحد الغابة. إذا la scène se passe dans la forêt اللي هي le bois. Justification عندنا bois sombre, écarte les arbustes, repoussant les herbes, chemin caillouteux, la forêt autour. نمشيو للسؤال الرابع قالك recoupez répondez par vrai ou la faux. السؤال الأول قالك les loups-garous sont très souples. Faux. Dédié est traqué par 3 chasseurs. Faux. Les loups-garous ont déjà poursuivi Dédié un autre jour. Vrai. Finalement, Dédié réussit à s'échapper. Faux. بالنسبة للسؤال الخامس relevé de texte 2 éléments de la description physique qui caractérise les loups-garous. إذا نحاولوا نستخرجوا la description physique ديال les loups-garous. إذا بالنسبة première description هي leurs longs bras écartant les arbustes.
والثانية هي leurs membres déforment leur interdisent toute souplesse. بالنسبة للسؤال السادس قالك poursuivi par les loups-garous, Didier décide de s'échapper sans regarder en arrière. Feriez-vous comme lui? Pourquoi؟ قالك هو فاش كان متبوع بهاد لي loups-garous ديديي قرر باش يبقى يهرب وبلا ما يشوف وراه. قالك واش دير نتا فحالو ولا لا؟ إذا على حساب دابا كل واحد غادي يحاول يقول، كاين اللي غادي يقول لك وي غادي ندير فحالو، كاين اللي ما غاديش يقول لك. إذا بالنسبة لا ريبونس يعني على كل واحد، على كل كونديدا قالك اكسبتي توت ريبونس لوجيك، غادي تقبل أي ريبونس اللي هي لوجيك فوزون ابيل à la réaction de كونديدا، يعني على حساب لا رياكسيون ديالك نتا واش غادي دير بحال ديدي ولا لا. بالنسبة للسؤال السابع في لا لونغ عندنا قالك لي loups-garous ont déjà cherché à attraper Didier. Il a dû quitter le chemin pour leur échapper. A. قالك relier ces deux phrases par la conjonction de coordination exprimant l'opposition. نستعملوا l'opposition. إذا شنو غادي نديرو؟ نستعملوا mais. Les loups-garous ont déjà cherché à. إذا ما كملت لكمش la phrase درت لكم 3 points à attraper Didier mais il a dû quitter le chemin pour leur échapper. نمشيو للبي قالك réécrit la phrase obtenue en employant عاوتاني نستعملو l'expression même si. إذا غادي نبداو بها. إذا même si لي لو، إذا هنايا راه عندنا même si هنايا اسباس، أنا erreur de frappe ما درتش اسباس، إذا هنايا même si ونديرو اسباس وندير لي لو. إذا même si les loups-garous ont déjà cherché à attraper Didier, il a dû quitter le chemin pour leur échapper. بالنسبة للسؤال 8 قالك relever dans le texte 4 mots appartenant au champ lexical du sentiment de la peur. إذا نحاولو نستخرجو ديال السونتيمون ديال الخوف ديال لا بور. إذا parmi هاد الكلمات قالك غير 4، أنا عطيتكم بزاف هنايا، كاين عندنا sombre, noir, menaçante, risqué, monstre, loup-garou, hurle, aventuré, aurore, angoisse. بالنسبة للسؤال التاسع قالك remplacer dans cette phrase l'expression de la comparaison aussi que par comme en faisant attention aux modifications. إذا غادي نحاولو هاد aussi que غادي نعوضوها بكوم وغادي نردو البال للموديفيكاسيون. إذا كانت عندنا لي لوغارو سون aussi longs que Didier، إذا نبدلو داك aussi que نديرو في بلاصتها كوم. شنو تولي لنا؟ لي لوغارو سون longs comme Didier. إذا كوم غادي نديروها من بعد لون في بلاصة داك كو، aussi غادي نحيدوها وبلاصة داك كو غادي نديرو كوم. نمشيو للسؤال العاشر قالك compléter la phrase suivante par l'un du subordonné exprimant le but. واش نديرو de peur de ولا de peur que؟ إذا Didier se cache dans un arbuste. إذا شنو نديرو؟ de peur que. de peur que les loups-garous lui dévorent le corps. سؤال 11 قالك mettez le verbe qui entre parenthèses en mode et au temps qui conviennent. عندنا si la condition si Didier regarde en arrière en courant. إذا si regarde présent plus futur. إذا si Didier regarde en arrière en courant elle tombera par terre. إذا tomber غادي تولي لنا tombera، تولي لنا عندنا في الفيوتور حيت عندنا la condition si présent plus futur. بالنسبة للسؤال 12 قالك je m'aventurerai dans cette forêt bien qu'elle soit noire et menaçante. C'était nécessaire à faire une concession, exprimer en opposition et la formuler une hypothèse. إذا شنو عندنا هنايا؟ عندنا bien que شنو دير لينا la concession. إذا faire une concession. السؤال 13 les trois loups-garous n'arrive pas à trouver Didier. L'un d'eux s'adresse aux autres en formulant une hypothèse sur l'endroit de sa cachette. إذا قالك هاد لي تخوا لوغارو ما لقاوش ديدي، شي واحد فيهم مشى لفين s'adresse aux autres قال ليهم عطاهم شي فرضيات. واحد في هادوك لي لوغارو عطاهم الفرضيات فين يكون ممكن يكون مخبي ليهم هاد ديدي. إذا على حساب ممكن نديرو، أنا حاولت نكتب لكم وحدة إكزومبل ديال شي فرضية أو كا أو، يعني أو كا أو حاولنا نستعملوه فرضية أو كا أو ليبوتيز. إذا أو كا أو vous prendriez ce chemin tout droit vous trouveriez Didier. إذا حاولنا نستعملو إيبوتيز، نتوما ديرو شي حاجة باش تستعملو فيها ليبوتيز باش تقولو فين كاين هاد ديدي. بالنسبة للإكريتور اللي هو عندنا لو سوجي اللي عنده عليه 8 النقاط قالك sans doute vous vous êtes trouvé
dans une situation où vous avez ressenti une grande peur la nuit. دابا نتا مشيتي حصلتي فواحد البلاصة في الليل اللي شداتك الخلعة فيها، و rédigez une dizaine de lignes de texte dans lequel vous racontez les circonstances de cette situation. غادي تحاول لينا يعني حصلتي فواحد البلاصة بالليل وشداتك الخلعة، إذا غادي تحاول تعاود لينا كيفاش دازت داك الأحداث، شنو داز فيهم وداك لا سيتياسيون هاذيك. إذا تحاول تكتب واحد النص فيه 10 حتى ل11 سطر. comment vous avez réagi et de quelle manière vous vous en sortiez، كيفاش درتي تغلبتي على الأمر. إذا بالنسبة لا كوريكسيون قال لك نقطة على respect de la consigne، يعني غادي تحاول تعاود واحد النص ان تكست ناراتيف تعاود فيه. إذا un récit. Cohérence de la narration عندنا فيها organisation progression de récit produit عليها 3 points، و qualité de langue الفوكابيلير والسانتاكس والأورثوغراف والكونجيغاسيون والبونكتوياسيون عليها 4 ديال النقاط. إذا غادي تحاولوا تكتبوا واحد النص ديال واحد التكست ناراتيف تعاودوا فيه واحد بأنك حصلتي فواحد لا سيتياسيون اللي تعرضتي فيها فواحد لا نوي واللي فيها تخلعتي بزاف. إذا كل واحد غادي يحاول يكتب على حساب داكشي اللي عارف. إذا نتمنى تكونوا هذا الامتحان هذا يكون جاكم مزيان، نتمنى لكم التوفيق في الامتحان إن شاء الله الجاي اللي عندكم هذا العام هذا. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الأوفياء. لا تبخلوا علينا متابعة قناتنا بالبارطاج ديال لا فيديو أكيد إلا عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي تنقدموا في القناة، ما عليه إلا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك، غادي تلقاو اللين ديالها في لابوات ديسكريبسيون، ولا ممكن تخليو لينا غير كومونتير. إلى هنا أستودعكم الله إلى درس جديد وفيديو جديد إن شاء الله، إلى اللقاء.